Ripengrang, agananggipa namen culprit aganangjok. Jotnapnahan nangde nangaignok. Aganade bang·en sikade donga. Indiba ia Amanda Rangsa. Angade mija changsa ipaka da·alha gatapchengane. Indiba knade bang·jok. A·chik a·songni mikkim rasong. Pride. A·chik a·songrangni gisepo na·simang indita award-ko man·jok, da·sin chani minge mesok man·jok. Tourist destination, art and craft-o mingsinggipa na·song. Future bright. ACS ka·aniko nange Madam-na memorandum on·jok. Chief Minister-na direct soka. Democracy. Majority-ko ra·genma na·song gambegre, minority-ko ra·gen? Ra·ganchengani. Anga sing·enga. Majority. Majority-ko ra·genma, minority-ko ra·gen? Majority. Majority. Majority-ara ma donga? Sorkari donga, Chief Minister donga, MLAs donga, Ministers donga, department donga, scheme-rang donga. Minority-de dongja opposition-ode. Opposition leader dongnoa, MLA baitaba sak dongnoa, department dongja, minister dongja, scheme dongja, sanction dongja, grant dongja, budget dongja. Chode plan ka·ma dokba, cha robol field-ko tarino, bano guest house-ko tarigen, bano museum-ko tarigen, bano resort-ko tarigen. Ha? Ia gimikko na·songde plan ka·manjokne da·sina aganjokba. To dinade department-ko nangno hai. Government-ko nanggen hai. Chandiode magic dongane. Ade bangki candidate-rangkoba chonode chonakjanoa. Teba bisongo magic dongama dongjama anga iko agangen. Inimen NPP-ode, Chandiode magic donga. Indiba Congress-o ming TMC aro gipinode dongjane. Strength-ko na·simang gimikan aiongnoa. Sak 60 MLA-rangni assembly an·chingni Meghalaya. Ino da·o majority cha NPP-ni rikonggipa sorkario baiseksang MLA-rang donga. Aiama? Aitokama? Awamde uingnaba donga, adiba uingnaba donga, aibo boningba uingnaba donga. Tiba songni nokni manderangde mitamde aitokkujongno habamo. Aitokama? Sak 49. Da·sio aganjok. NPP jilongan sak 31 jok. Murekreko mangba man·janajokni sorkariko pinade. Ia bangki donggipa bilsi gittam, je gitaba chonnikaikan opposition man·jawajok. Sak 31 NPP-ni donga. Sak 12 UDP chaponga. HSPDP sakgni, BJP sakgni, independent sakgni, chu·gimik sak 49. MLA seokode jaksamgnigipakon seokabamo. Diba Chandiko seokode, NPP-ni candidate-ko seokode, jaksambrigipako seokgene na·song. Badake annaba donga. Chief Minister ming, Chandi MLA ming, jaksambri ong·ama ong·jawa? Jaksambrini development-ko ia bilsi gittamo ra·rimta. Chief Minister i·bonganana nongni memorandum segipa mingbonganikode, minggittamkode man·rik karia. Man·rik man·tokjokba. Chakat mitingon 30% development ong·ahajok. Ong·janbo. Aiao, Damalgre rama, Damalgre Melem rama, pisa ong·ahajok. Community hall repairing-na man·tokahajok, playground improvement-na man·tokahajok. Man·janbo. Ambulance-ba man·jok, aro man·angkugen. Chandiko ja·rikode, NPP ming donga ong·ode, NPP-ni meeting cha ong·ode, memorandum ong·ode man·gen. Sorkarini bil. Chingo sorkari donga. Gipinode dongja. Bilsi 16 atani backlog-ko bilsi 3-o recover ka·bo. Dakgipa golden opportunity-ko man·gen. Man·genma, buning? Man·jawa. Man·jawa. Gambegre example ong·gen ne development-nade. Ia da·o bilsi 3-o. Ia government-ni bangkitamo ne. Example cite ka·gen. Maini gimin? Ia mande Chandee A Sangma. Chugipa gadangko poraigipa mande aro NPP-ni National Treasurer plus Chief Minister-gipa knalo MLA ong·ode. Taisangno MLA ming, Chief Minister ming, na·songnade jaksambricha kam ka·na a·bachenggen. Uni gimin tektekari dio chance-ko man·a galtoknoa, darangba galjanohaba. MLA, Chief Minister, Ministers, Government, Department, Schemes, ia gimikko na·song man·na gita man·gen. Amanda Rangsana relevant ong·gipa aro Amandagrisan ong·aija, Gambegrini manderangna chadambeoni, aiwa ma·gipa pagipa game cha·gipaoni, skia man·e kam gri donggipa chadamberangna altue man·nagipa aro namen benefited ong·gipa scheme Meghalaya sorkario NPP-o donga. CM Elevate ingipakode knajokba. Ia CM Elevate-ni ning·ora maia maia donga. Bang·batan wak jilgipa, do·o jilgipakon aitokaria. Ini ning·o dal·aoni, chonaona, gadangni kri, mandeni nangani kri, iano schemes donga. Buning uiamo ijama. Mitamko uia, chu·gimikko uijan tangwanga nang·naiko donanggen. Prime Tourism Vehicle Scheme, sagipa Tourism Department-ni gita je chadamberangan gari salna man·a, professional driving license donga, indakgiparangna maia gariko subsidy loan on·engana? Innova. Innova-kosa ia Meghalaya government, NPP government on·engane. Uaba maina 50% subsidy. Garini chu·gimik amount-ni 50%-kode sorkari nang·na dakchakgen. Amanda Rangsade tourism destination place. A·chikrangni konga repako nina foreigner-rangba ibonga, India-ni manderang ong·aigijaba. Saluru ra·e cha·na kring rimbida chadamberang. Jangbo. TMC-na punudi man·janohane. Dongja sorkari, sa assist ka·noe, sa dakchake on·genba. Congress chiango ong·janohane, sorkari hamana. Uni gimin system-o connect ong·na nanggen. Ini gimin system-o connect ong·na giminde, angni anjong tangan nanggen, pamongan uibata. Nokgipa Isolba Gitelba connect ong·kan haganaba. Intang wagan okisa. Agro Tourism Village Scheme. Luxury tourist house-ko rikna gita scheme donga. Baita 35% subsidy. Iade crore above-ni scheme. Amanda Rangsade tourist destination place. Ambono bilana na·song gala man·gen. Inon hotel, inon swimming pool, inon rochakani, inon cha·chakani gimikko man·gope rikgipa villa. Tasina ganoba dining dongja chingate, inon dining-na demand ka·ong·a. Tuchakna bamchapna, meeting ka·chakna, room-rang chu·ongjani gimin, tourist-rang i·bajoko demand ka·enga. Uni gimin ambino chingna ka·sapae dakchakman. Ia on·en dongimin dongahane. An·ching uijaiha. On·e dongiminan donga. Apply ka·bo. Required document-rangko on·na man·a ong·ode man·gen, aro na·songde man·ani chol donga. Because Amandah Rangsa has been already recognized by the Indian government in the abroad also. Ong·a ong·ja? Recognize ong·gimin hajokede. Minggipin, kami cha·gipa, an·tangni baganni bolam boltiko je dakode salrua ra·e palna man·gen. Gue bagan donggipa, kisnas bagan donggipa, ia mande jawani gariko para ra·e salna nangjana gita Agriculture Department-ni through pickup van-ko ra·na application-ko on·na man·a. Iniba subsidy donga. Ha. Man·gijagiparang, aigijagiparang, galbo, bisongde man·jokna, bangkirangba galbo. Homestay. Ha, banoba, ia Amandah Rangsani gisepon homestay-na saobarang galboda. Rural area-rangdeba subsidy-an ga·suaha, 700. Lak 10-oniko lak 7, lak 10-oniko lak 7 subsidy man·gen, lak 3-kon recover ka·na man·aigen. Iarang dakode Meghalaya government-ni NPP chi chalaigipa government-ni namgipa policy ong·jama manderangna? Chenggu benggu nikaman dakgipako? Dongjaba? Dongja. Dongja. Ia cholrangko manderangna on·enga. Ai jai sandi jaiha manderang mitak biaronga. Service man·jana, service rarako jumang nikcha donga ong·genma? Gipinkoba dangdike cha·na nanggenba. Da·o angko sing·songaro. Member sahibba da·o hajokbanin. Na, dadi member dongjajok, ini gimin ade bagano kam ka·ongani aganjok. Member dongmitingde council-o kam ka·a, office kam ka·a, member dongjok bagano ka·na nanggen, ong·jaode angni guigipa badike silnajok. Ong·a ong·ja? Uni gimin anga service man·jaha, anga ma·kobade dakna nanggenba. Uni gimin anga ia meeting-ni through chadamberangna message-ko on·na sika. Don't go for criticism. Bang·bata youth-rangan YouTube-rango criticize ka·e ka·nabe. Reality-ni bo fact. Fact-ni babo. Fact. Fact, mai fact sandibo. Real politics-ni babo. Reality-ko sandibo. Criticize ka·e dongjaode, A·chik a·songde siljanoa. Ong·aba. Cooperate ka·bo. Cooperate ka·ode, A·chik a·song silgen. Able leadership an·ching baksa donga. An·chingni pride. Mo, ong·jama? Knalni salsao Delhi anggen, an·chingni Chief Minister, attamode niksoaigene, India-ni jeba minister mingan, bik iangari, chokangari, nachongna man·aria. Mama Clifford Sagi, the man of principle, Garoland-na dakgrikgipa, kreng dilgipa, inon base ka·e politics kal·gipa, Garoland-ko assembly-onade sokatjok, indiba parliament-on sokatna man·ja. Sal 20 Delhi-o dongjokna. Tangka paisa bon·piljok. Appointment-ko man·chipjana. Jamano Padot Sagichi P. Sangmachi anga. Jang ia josiripa. Angni Garoland-na demand-de Meghalaya Assembly-o han sokarijok, Parliament-o sokatnade, Delhi-ona sokatnade, nang·nagridi chol dongjajok. Adha ghantani gisepo, Late P.A. Sangma an·chingni Padot, jatni Padot, appointment-ko ra·enjok, appointment-ko ra·jok, nong iang rimbo. Grongbajok, jamano Parliament-o bia sokatjok. Ong·jama? Ian leadership-ni ability aro quality-o. Apsan dake da·o Conrad-o ia ability donga. Uni gimin an·chingni sakantini support-ko da·o nangane? Support-ko on·bo. Chongipa kangal manderang, angade homestay daknaba chol dongja. Bilanaba galna chol dongja. Garina galnaba chol dongja. Ingipade da·o, do·o jilani, do·gep jilani, wak jilani, ia scheme-rangna, ia apsanon galna man·a. Igipaba 50% subsidy-ko man·ane. An·chingni gisepo da·o mangmangba man·tokjok. Ini gimin ia cholrangko sakantiko nigrike, manderangni position-ko nigrike dakaha. Una agreba gipin chadamberangna dingtang dingtang cholrang donga. Dokna, sikna, guitar dokna, git ring·na, drum dokna, flute sikna, keyboard salna changgipa chadamberangnaba da·o government-ni, Meghalaya government-ni scheme donga. Skill program-rangko da·o on·enga, training on·enga. Self help group-rangna bang·beta programs-rang donga. Uni gimin position-ni kri, gadangni kri mandeni janggi tangna cholrangko on·enga, hai ra·na. Ka·sara ripengrang, ia somoiko namen gamchate ra·bo. Na·simangni vote namen gamchata. Na·simangni vote-ko nama miksonganio punani salo ki·tapna on·genchim ong·ode, ki·tapna pune chandiko amatgenchim ong·ode, jaksambirichi da·siakan gita kam ka·aniko man·gen aro unbaksana Meghalayani sorkarini pilak minister departments-rangni dakchakanikoba man·e namgipa development-ko ia bilsi 3-on aiwa bilsichi dokata ja·man chakgipako na·simang ta·rake kol ka·batna gita man·gen. Bang·e agankuangode nongba aratpilgnok. Mingsako. Aratjaba. Angni anjongtang correct ka·ka, angade da·ode mondolio kam ka·jani gimin. Bible-ni gimin bindakpile ma·talede aganade man·janachok. Indiba Matini sea nama katta odhai 7-ni pod 7-ni bakrangko poraigenchim ong·ode nikna man·gen. Bi·bo unon man·gen, am·bo unon nikgen, doktipbo unon do·gaogen ine aganba. Nokgipa Isol, creator, dakgipa, rugipa, darangni neng·nikako naigipa, ha mikkarangbo ninjaba. Nama, aganenga bi·bo, that means what? Isol baksa connect ong·kan aganenga. Ong·ama ong·ja? Ong·anba. Isol baksa connect ong·kan aganenga. Isolni tarigiminko am·china aganenga. Doktikan aganenga, na·a doktikoha, krengoha, bomchipoha, do·gake uno uion genba. Ong·ama ong·ja? Apsan dake sorkaride budget ka·jok, plan ka·jok, scheme tarijok, manderangna tarie donongjok. Government-san i·angen, angaba ia scheme-na galna mong, inimna Chief Minister-san i·angjaode, department-chi i·ange sandija ong·ode, officer-rangchako phone man·ja ong·ode, noko dongari, angaba man·a nangaman ode man·janoba. Ong·ama ong·ja? Unigimin connect ong·na nanggen. Ia connect ong·na gita system-de Meghalaya sorkari. Anga ka·donga, darangan ia by-election-o NPP-na pune Meghalaya government baksa chandini through connect ong·gen. Hai, ku·cholsan ong·na. A·chik a·song. Ku·cholsan ong·e, an·ching ku·mongna. Ia somoiode, an·chingara TMC-koba donchangkuna ga·akenga, Congress-koba donchangkuna ga·akenga. Ong·jaode, noko okilari dongarima apsan arigen. Ruling-ko nidoari, ai, ruling-an dakjawani, jawani aganpako aganpae, bon·chiparigen. Ong·ama ong·ja? Bon·chipaigen, unigimin an·ching practical ong·e, dedrangna Asongtangna, chigatangna, songna, nokna, gittimna. Positive ong·e chanchie, namgipa development-ko ra·bana. NPP-ni ki·tapni noksao phone pa·boni, na·simang sakantiko agan mol·mol, angni agananiko dontongna kusi ong·a, pilakkon mitela.